Cha mdziko kupereka chilolezo. Ndiyetu oyimira boma pa milandu Steve Kayuni anawuza bwalo kuti Prophet Bushiri ndi mkazi wake Mary akhalebe mu ndende ya polisi kwa masiku ena 30 podikira kuwatumiza ku dziko la South Africa kuti akayankhe milandu. Koma oyimira pa mlanduwu Wapona Kita anatsutsa za izi ponena kuti apolisi anaphwanya malamulo awo omwe amapereka dongosolo lotumiza anthu owaganizira milandu mdziko lina. Ndi Isaac Chawinga anatipatsira ripoti ili. Ndi mmene zathera kuno ku bwalo la milandu mboma la Lilongwe. Khoti lagamula ndithu kuti atuluke pa belo a Prophet Shepherd Bushiri komanso mkazi wawo Prophetess Mary. Bwalo la milandu linanena kuti siliunika zambiri zimene boma adalankhula pa mlandu, koma anena kuti angounika nkhani imodzi yokhudza kuwamanga kwawo, imene owayimira pa mlandu Wapona Kita ananena kuti ayi, kuwamanga kwawo sikunali kotsata malamulo koma kunali kuphwanya malamulo ndithu a dziko lino, chifukwa kuwamanga iwo kumayenera kuti nduna ya zamdziko kapena chitetezo za mdziko kuno ku Malawi, tikunena za a Richard Chimwendo Banda, amayenera kuti alembe kalata kunena kuti ayi, amenewa amangeni ndithu chifukwa akuyenera kuti ayankhe mlandu. Nkhani inanso ndionena kuti palibe bwalo la milandu mdziko muno limene lalamula kunena kuti kapena kupereka kalata imene imaloleza apolisi kumanga Prophet Shepherd Bushiri komanso mkazi wawo Prophetess Mary. Ndakunena kuti pazifukwa zimenezi bwalo la milandu apeza kuti apolisi adalakwa kuwamanga, choncho awatulusa pa belo. Ndipo belo imeneyi sikuti imakhala monga mabelo ena aja amakhala ndi malamulo onena kuti ayi, mukaonekere ku polisi kapena izi ndi zango atulusa, kunena kuti kufikira pamene zinthu zonse zizakhale kuti zili m'malo, chifukwa amene amayimira boma pa mlandu Stephen Kayuni amanena kuti pafunika ndithu masiku 30 kapena 30 kuti awiriwa akhalebe mundende akudikira zimene zakunena kuti zimene zikukhalanso kuphwanya ufulu wa awiriwa, chifukwa akadafuna kuti athawe sakadabwera poyera nkuziwulula kuti ife tabwera kuno ku Malawi, koma amanena kuti abwera kuno ndipo amalankhula pa wireless ndi makanema akunena kuti adaziwulula, zomwe zikuonetsa kuti analibe mtima woti athawe apite kwina kwake, koma chimene akufuna ndi kupulumutsa moyo wawo. Koma tinachita mwayi kulankhula ndi a Prophet Shepherd Bushiri bwalo la milandu litangowatulutsa kumene. Iwo adalankhula motere. Ndasangalala kuti ndabwera dziko lino la Malawi. Ntafika kunoko, monga aliyense akudziwira, nabwera kuno chifukwa chakuti ku South Africa ndinasegula milandu ya corruption imene apolisi ena amafuna kuti ndizapasa ndalama, kupanda kupanga zimenezozo andimanga kapena andipha. Nasegula milandu komanso ninawuza amabungwe osiyanasiyana komanso aboma a South Africa akuidziwa nkhani imeneyi, koma anthu amene nasegulira milanduwo mobwezera anandimanga ine, apolisiwo anandimanga ine. Nafunafuna kuti inenso ndikhale ndi chilungamo mu dziko la South Africa, koma sinathandizidwe. Malo mwake amandiopseza kuti andipha, komanso panali panatini umboni pene amafuna kundiombera ku Sandton. Ndiye nabwera mozindikira kuti ndi dziko kumene ndimachokera. Lero zikozokhala ine, mawa ndi Malawi wina. Nkutheka aliponso Amalawi ena amene anadusa mzimenezi koma analibe kuti angayankhule. Ine pozindikira kuti ndili ndi malamulo amene amanditeteza ine mu dziko lino la Malawi, nabwera kuno mozindikira chimenecho kuti ndikabwera ku dziko lino la Malawi malamulo amenewowo anditeteza. Nde kubwera kwa kuno ndi nkhani imeneyoyo kuti kuli bwino kaya ndiluze katundu ku South Africa, ndili zinthu zambiri ku South Africa zimene ndaluza, koma zilibe ntchito, moyo ndiofunikira kwambiri kusiyana ndi katundu. Mulungu alemekezeke kuti lelolo Mulungu atipasa chipambano, si chipambano cha loya komanso chipambano changa, komanso ni chigonjetso cha Mulungu. Kumwambako kuli Yawe. Ndipo kunalinso kugwiragwira ndithu, chifukwa anthu ambiri amene amatsatira mpingo umenewu wa ECG amafuna ndithu atapereka moni, atawayamikira, komanso kunali kuyimba nyimbo kusangalala kuti ayi, bambo wathu watuluka ku polisi kuja ndi mfulu. Ndi mmene zathera kuno ku Lilongwe Court. Ndine Isaac Chawinga, m'malo mwa Rainbow Television. Ndiyetu Amalawi ochokera mbali zosiyanasiyana akupitirira kupereka maganizo awo pa ganizo la boma la mdziko la South Africa lofuna kuti Prophet Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary abwerere mdzikolo kuti akapitirire kuyankha mlandu. Mkulu wa ochita malonda mchigawo chapakati Hardwell Kachibekete wati zidzakhala zosamveka kuti dziko lino lipange chiganizo chotumiza nzika ya dziko kukayankha mlandu ku dziko lomwe moyo wake uli pa chiopsezo. Isaac Chawinga anayankhula ndi Akachibekete. Uthenga wathu, poyamba ndife okhudzidwa chifukwa cha mmene ikuzunzidwira mbadwa ya dziko la Malawi Bushiri, Shepherd Bushiri. Ife ngati mavenda sitikugwirizana nazo kuti azikhala kumuzunza, koposa kuti angobweretsa chilungamo chibwere potani poyera. So monga mavenda ndiwokana kwathunthu kuti Bushiri ngati mbadwa ya dziko la Malawi asakhala akuzunzidwa, asakhala akuzunzika ifeyo tikuona. Tikufunisisa boma la Malawi lisampereke Bushiri kwa adani athu amene sakutifunira zabwino pomazunza mbadwa ya dziko la Malawi. Ndi khumbo lathu kuti chingobwera chilungamo chibwere poyera, kusiyana kumangobweretsa zinthu zosayenerera yayi, chifukwa zoona zenizeni tikudziwa ifeyo ngati mbadwa za Malawi kuti Bushiri akungofuna kumangomuzunza chifukwa choti iyeyo ali nkuthekera kochilimikira pa zinthu zimene amapanga. Ndiyatu msabata inso tinakupatsirani nkhani yonena kuti kuwunikanso malamulo ena komanso kulimbikitsa chidwi cha boma akuti ndi zina mwa njira zomwe zingathandizire pothana ndi kukula kwa mchitidwe ogwirira ana mdziko muno. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr Joyce Banda ndiyemwe ananena izi poyankhula mwapadera ndi Rainbow, pomwe anati zitha kupereka mantha kwa ena omwe ali ndi malingaliro ochita zaupanduzi. The Blessings Mpenganjira analemba ripoti ili. Nkhani zogwirira asungwana achichepere zikupitirira kukula, zomwe zapangitsa mabungwe osiyanasiyana kupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti abweretse njira zotetezera asungwanawa komanso amayi omwe ali pa chiopsezo. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda wati malamulo a dziko lino akuyenera kuwunikidwanso kuti adzipereka chilango chokhwima kwa anthu opezeka olakwa pogwirira. So there are so many things. Pali zambiri zomwe zikuyenera kuti zisinthidwe. Malamulo athu akuyenera kuti awunikidwenso kuti anthuwa azilandira chilango chokhwima. Pakufunikanso chidwi chachikulu pa nkhani kuchokera ku boma. But they can go for life as well. Pakali pano bungwe la amayi omwe ndi madotolo la Women Doctors Association of Malawi likuyembekezeka kupanga zionetsero lero m'mizinda ikuluikulu ya mdziko lino kamba kakukula kwa mchitidwewu. Mabungwe a Women in Media, Girl Guides Association komanso NGO Gender Coordination Network anapanga kale zionetsero zosakondwa ndi mchitidwewu. M'malo mwa Rainbow, ndine Blessings Mpinganjira. Ndetu tinakupatsiranso nkhani yonena kuti mkulu wa apolisi George Kainja walangiza achitetezo mdziko muno kuti azigwira ntchito yawo motsatira malamulo. Iye anayankhula izi pamwambo wokumbukira apolisi omwe anataya miyoyo yawo akugwira ntchito. Mkulu wa apolisi yuti anati achitetezo omwe anataya miyoyo yawo anaonetsa kudzipereka komanso kukonda ntchito yawo. Omega Mkandawire ndi amene analemba ripoti ili. Kainja akuti apolisi okwana 14 ndi omwe anamwalira kugwira ntchito mzaka za 2017 ndi 2020. Iwo ananena izi pa chikumbutso cha anthuwa lachiwiri ku Lilongwe, pamene anapempha apolisiwa kuti adzigwiritsa ntchito malamulo pamene akugwira ntchito zawo. Mkulu wa apolisiyo anawonjezeranso kuti apolisi omwe anamwalirawa sanamwalire pachabe, koma kuti anafera dziko lawo. Kuonjezerapo, Kainja anati mpofunika kukhala pa umodzi ngati apolisi pamene akugwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Mwazina, apolisi amene anati siyawa anamwalira kuchita chophedwa pamene akugwira ntchito, komanso ena anafa pa ngozi. Mwambowu umachitika chaka nchaka ndipo pamakhala nthawi yoyala nkhata ngati njira imodzi yokumbukira apolisi omwe anatisiya. Ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo za ulimi ya AIP kupitirira kukumana ndi mavuto pomwe apolisi ku Dedza amanga mlangizi wa zaulimi kamba kolembetsa mayina abodza a anthu 95 oti apindule ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengozi. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi ku Dedza, Kasim Manda, wati yemwe akumuganizirayo anampatsa ntchito kuti alembe mayina a anthu kuti apindule mu ndondomekoyi, ndipo iye analemba mayina ndi mudzi wabodza. Ndiyetu sabata latha boma linati lichita zonse zotheka poonetsetsa kuti zonse zolakwika mu ndondomekoyi azikonza. Catherine Banda anatipatsira ripoti ili. Pambali pa mavuto a netiweki, kugulitsa matumba osakwana mlingo oyenera ndi kuonjezera mtengo, ndondomekoyi ikukumananso ndi vuto la mayina abodza oti apindule nawo. Izi zadziwika pomwe apolisi ku Dedza apeza mudzi wina wabodza wa anthu 95 oti apindule ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengozi. Kutsatira izi, apolisi mboma la Dedza amanga Gerard Kayambanitsa, yemwe ndi mlangizi wa zaulimi dera la Mayani. Kayambanitsa anamupatsa ntchito yoti alembe mayina a anthu omwe apindule ndi ndondomekoyi, koma iye analemba mayina abodza ndi mudzi wabodza oti kulibeko kuti upindule nawo. Oganiziridwayo akuyembekezeka kuti akayankhe milandu yomwe ndi bodza, kugwiritsa ntchito ofesi molakwika, mwa ina. Sabata latha nduna yoona za ulimi Lobin Lowe inati boma lili pakalikiliki pofuna kuonetsetsa kuti mavuto onse omwe akuta ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP athe. M'malo mwa Rainbow, ndine Catherine Banda. Lero mukupitirira kuonera Nkhani Msabatayi, programu ya nkhani yomwe timakhala tikupatsirani nkhani zikuluzikulu zomwe tinakupatsirani msabata ikungothayi. Tikupatsirani zina zambiri tikabweranso. Zomba, kudikira kucha kwatha tsopano. Inde, zimene mwamvazo ndi zoona. Katundu wapamwamba mwakhala mukumudikirira uja akupezeka, chifukwa Craig Hardware and General Suppliers yafika mu mzinda wa Zomba tsopano. Gulani katundu wabwino koma otsika mtengo, monga zipangizo zomangira nyumba, zipangizo za ulimi wa nthirira, zovala zodzitetezera pogwira ntchito, katundu wa magetsi. Mwachidule tingoti ku Craig Hardware and General Suppliers kuli katundu wa mayina odziwika bwino komanso wa original yemwe simungampenzenso kwina kulikonse. Kodi ndi chani chimene ku Craig Hardware kulibe? Ikakhala nkhani ya katundu wapamwamba, mu Craig Hardware and General Suppliers pokhapo nde sitimaphweketsa. Craig Hardware and General Suppliers kuzomba ili pafupi ndi Banja la Mtsogolo, moyang'anizana ndi mzikiti. Mukhoza kutifikira pa manambala awa: 099 429 0113 kapena 099 221 2163 kapenanso pa 08 80 382 623. Mukhozanso kutipeza pa email craighardware1@gmail.com. Tikulandireninso ku Nkhani Msabatayi, ndipo muli ndine Chimwemwe Kudzaliwa. Tipitirira moteretu kuti kuchuluka kwa milandu ndi kuchepa kwa anthu ogwira ntchito ali ndi zomwe zachititsa kuti lipoti lofotokoza momwe ndalama zolimbana ndi COVID-19 zinagwirira ntchito ichedwe kutuluka. Ombudsman Martha Chizuma ndiye wanena izi pomwe wati amaliza lipoti la komiti yoyamba zomwe akuyembekezereka kuti atulutsa sabata yamawa. Mabungwe omenyera ufulu ndi ulamuliro wabwino anati akufuna kuti pachitike kafukufuku wa momwe ndalamazi zinagwirira ntchito pomwe pali chikayiko kuti sizikuyendetsedwa bwino. Catherine Banda analemba lipoti ili. Kutsatira madandaulo amomwe ndalama zoti zigwire ntchito yolimbana ndi COVID-19 zimayendera, ofesi ya Ombudsman inalowererapo pokhazikitsa kafukufuku wa nkhaniyi kuti apeze chilungamo chenicheni. Mwezi wa Ogasiti chaka chino, ofesi inayamba kufufuza momwe mabungwe aboma amagwiritsira ntchito ndalama ndi kufufuza kuti analandiranso zingati kuchoka ku mabungwe akunja kuti zigwire ntchito yolimbana ndi COVID-19. Lachinayi sabata ino, Ombudsman Martha Chizuma wauza Rainbow kuti zotsatira zakafukufukuyu zachedwa kamba kakuchedwa kwa ogwira ntchito ndi madandaulo ochuluka omwe analandira kuti afufuze omwe amayenera kuti awafufuze mwachangu. Koma iye anati lipoti lomwe anamaliza pakadali pano ndi la komiti imodzi ndipo pakadali pano lili ndi osindikiza ndipo likuyembekezeka kutuluka sabata yamawa, pomwe anati lifotokoza momwe ogwira ntchito ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno amachitira ndi ndalama za COVID-19. Nachiona chanzeru kuti tiyambire coordination cluster, chifukwa ndikudzera mu coordination cluster pomwe tingathe kulowera kuti tidziwe kuti kodi mma cluster amenemo munachitika ndi chani, chifukwa ndi a DoDMA amene amatiuza kunena kuti kwakuti tinatumiza kuvese, tinatumiza ndalama mwakuti, wakuti tinatumiza mwakuti. So kuna ino kuti ino tikayambira kwa DoDMA kuno, ndeno ripoti yachiwiri ipanga cover no kwina kungati ku polisi, ku army, ku Ministry of Health, kuti tinati ndalama zingati ndipo ndalama zimene zinagwiritsidwa ntchito motani. Chizuma wati malipoti ambiri omwe amalandira kuyambira mwezi wa Epulo chaka chino ndi okhudza mabungwe aboma. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anatsindikanso kuti boma lake lionetsetsa chilungamo pa ndalama za COVID-19. Nduna ziwiri mu ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive anazijambula zikukambirana nkhani yokhudza malipiro onjezera a COVID-19 zomwe zinadzetsa mtsutso waukulu, pomwe omenyera ufulu amafuna kuti afotokoze bwino zomwe amakambiranazi. M'malo mwa Rainbow, ndine Catherine Banda. Tero msabata iso munali nkhani yonena kuti boma silikufotokoza bwino mmene liwuzire anthu ziganizo zomwe linapanga zochokera ku kauniuni wa mmene dziko lino likuchitira pa nkhani zolimbikitsa ufulu wachibadwidwe. Nduna yoona zachilungamo a Titus Mvalo mbuyomo anati boma liyitanitsa msonkhano kuti lifunse maganizo, zomwe sizinachitike mpaka pano. Ndipo mkulu wa bungwe lomenyera ufulu la CHRR Michael Kaiyatsa wati boma langokhala chete. Ndetu amvalo ati dziko lino linalandira mfundo 232 zoti lichite pa zaufulu wachibadwidwe ndipo linavomereza mfundo 188 ndi kukana zina. Robert Edward adalemba ripoti ili. Mvalo anatiuza kuti ayitanitsa mkumano kuti auze mabungwe ndi magulu ena okhudzidwa za mfundo 232 zomwe adalandira. Izi zidaperekedwa ku dziko la Malawi kuti lipititse patsogolo nkhani za ufulu, ndipo omwe anapereka ndi mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi pansi pa United Nations. Koma mpaka pano boma silinayitanitsebe mkumanowu, ngakhale linatitsimikizira kuti linavomereza mfundo 188 ndi kukana zina, zomwe ndikuphatikizapo kukana kuchotsa lamulo loti opha anzake aphedwe komanso kulola ufulu wa omwe amakwatirana akazi ndi amuna okhaokha. Tidati lingaliro lathu ndi lakuti tikangofika kuno kumudzi tidzayitanitsa mkumano wa mabungwe okhudzidwa, kenaka kupanga ndondomeko ya mmene tichitire ndi zitsogozozi. Panali zitsogozo zokwana 232 zomwe tidapatsidwa ndipo tidavomereza 188, zinazo tidakana. Koma Lachinayi mabungwe omenyera ufulu atiuza kuti boma lakhala chete pa nkhani, ngakhale kuti lidalonjeza. Mwachitsanzo, mkulu wa bungwe la CHRR Michael Kaiyatsa akuganiza kuti boma likadapereka zifukwa za maganizo ake atangofika kuchokera ku Geneva mdziko la Switzerland, ngati momwe adalonjezera. Pamafunika kuti panopo pamene abwerera kumudzi kuchokera ku Geneva ayambe kufotokozera Amalawi monga adalonjezera, kuti Amalawi adziwe kuti ndizo zitsogozo zanji zimene boma linalandira, nanga ndi ziti zimene linagwirizana nazo, nanga ndi ziti zimene mwina boma silinapanga chiganizo, ncholinga choti Amalawi adziwe. Komanso musaiwale kuti adalonjeza kuti achita ma consultations ndi kuti amva maganizo awo anthu, makamaka pa ma recommendations amene boma mwina silinapanga chiganizo bwinobwino. Izi zinthu zofunikira kuti boma litero, chifukwa ku United Nations akuyembekezera kuti pomafika mwezi wa February ndi Marichi dziko lathu lizakhale kuti lapereka ripoti yomaliza. Masiku 3 adutsa tsopano kuchokera pomwe dziko la Malawi limayenera kupereka ziganizo zake ku bungwe la United Nations Human Rights Council. pa mfundo zomwe ndi zitsogozo zomwe dziko lino lidalandirazi. Izi ndi zomwe Mvalo adanena kuti adzafunsa kaye maganizo asadapereke ziganizozi ku United Nations. Komabe pakadali pano sizikudziwika ngati boma lapereka kale ziganizozi ku United Nations, pomwe Mvalo ndi mneneri wa ku unduna wa zachilungamo Pilirani Masanjala sanayankhepo kanthu pa nkhaniyi. Pa 3 Novemba, mabungwe omenyera maufulu mdziko muno adadzudzula boma kamba kaganizo lake lokana kuchotsa lamulo loti opha anzake aziphedwanso, komanso kusalola kuti anthu adzikwatirana amuna komanso akazi okhaokha. Chaka chilichonse maiko omwe ali pansi pa United Nations amakaonekera ku likulu la bungweli pansi pa ndondomeko yowunika mmene maiko akupititsira patsogolo ufulu wachibadwidwe ya UPR, kuti alandire zitsogozo zopititsira patsogolo maufuluwa komanso kuwunikidwa pamene maiko akhala akuchitira ndi zitsogozo zomwe adapatsidwa kale. Malo Rainbow, Robert Edward. Pano tione nkhani za malonda. Sabata ino tinakupatsirani nkhani yonena kuti izadziwika kuti madera ena mdziko muno, kuphatikizapo boma la Chikwawa, ayamba kukhudzidwa ndi vuto lakupezeka kwa ndalama zachinyengo. Izitu ndi malinga ndi kumangidwa kwa sing'anga wina Laston Kalitsiro ochoka m'mudzi mwa Malata kwa mfumu yayikulu Makhuwira m'boma la Chikwawa, kamba kopezeka ndi 800 ya ndalama za dziko la America komanso 1800 ya ndalama za mdziko la South Africa zomwe ati anapanga yekha. Mneneri wa polisi ya Chileka Peter Mchiza wati akufufuzabe kuti apeze ena kuti awamange amene akukhudzidwa ndi nkhaniyi, kapena kuti kudziwa momwe mchitidwewu wakhala ukuchitikira komanso kuti ndi madera ati omwe izi zakhala zikuchitika. Panotu banki yayikulu ya Reserve yatsimikiza kuti ndalamazi ndi zachinyengo. James Kachepa anali mbali poti. Padutsa kanthawi tsopano mchitidwe wopanga ndi kupezeka ndi ndalama zachinyengo wayambiranso mdziko lino, pomwe polisi ya Chileka yamanga mkulu wina yemwe wakhuzidwa ndi mchitidwewu. Peter Mchiza ndi mneneri wa polisi ya Chileka ndipo akufotokoza za nkhaniyi. Laston Kalitsiro ka zaka 36 ochokera kwa Malata kwa TM Makhuwira kuchikwawa, tinapeza Kalitsirowa pa Chileka roundabout pamene tidagwira, ndipo titasecha tinapeza ndi ndalama zokwanira 800 ndalama za ku America komanso 1800 rand. Anaulula kuti ndalama zamazipulita pa kugwiritsa ntchito kompyuta ya Emmanuel Kachotsa, amapanga business yawo ya printing mu msika wa Njala kufupi ndi kwa Chemusa uko mu Blantyre. Bambo oganiziridwayo, yemwenso akuti ndi msing'anga, wazetsa chikayiko kuti nkutheka kuti madera ambiri, kuphatikizapo komwe iye amakhala, boma la Chikwawa, kuli ndalama zachinyengo zomwe zili pansika. Koma Mchiza wati kafukufuku ali mkati pofuna kumanga ena komanso kuziwa kutalika kwa nthawi yomwe oganiziridwayo wakhala akuchita mchitidwewu. Laston Kalitsiro akuti ndi asing'anga amapanga zimenezo, koma kuti nopadakali pano sitinafike popeza kuti apanga ntchito yotere kwa nthawi yatali bwanji, komanso kuti agwiritsa ntchito ndalama zimenezi mu zochitika ziti ndi ziti. Komano iwo akuona kuti ndi ntchito wawo kuti amapanga zimenezi. Pano banki yayikulu ya Reserve yatsimikiza kuti ndalamazi ndi zachinyengo. Marumwarilipo Blantyre, ndine James Kachepa. Timaliza tuni nkhani za masewero. Timu ya Kamuzu Barracks ikumana ndi Blue Eagles mu ndime yomaliza ya mumpikisano wa matimu a mchigawo chapakati, pomwe yagonjetsa Silver Strikers ndi Silver Sporting Club. Eagles yakhazikitsa chete Silver ndi chigoli 1-0, pomwe asilikali a Kamuzu Barracks agwetsa mabankers ndi zigoli 5-4 kudzera m'mapenate. Ndiyatu wachiwiri kwa mphunzitsi wa Silver Strikers McDonald Nginde Ntekemera anavomereza kugonja. Tinokhutira zakhalabe za mapenalties, imakhala game ya wina aliyense. Kapada kali pano pomene anyamata amenyera tikhozabe nati dakali mokhutira. Taona mavuto awiri atatu, TSS tikonze, koma mawa ikhale different game. Tata mipira yambiri komanso mwina ku finishing kwathu kwativutirako pang'ono, koma at least ziwiri zitatu tikonza, tione kuti zikhala bwanji. Yati mphunzitsi wa Kamuzu Barracks Ted Kalinda wayamikira osewera ake woyikapo mtima pa masewerowa. Tinabweradi ndi moto, koma nomadziwa mground imo anyamata zimene amaganiza ndi zimene tinagwirizana ku dressing room sanazikwaniritse first half ija. That's why anapeza azathu aja atidzidzimutsa, kuti anadzazindikira kuti, oh, zimene tinagwirizana si zimene zachitikazi. That's why anapeza kuti tapanga fight hard, tapeza chigoli chichi. Tutha kupulumisana kuti muona timu yosinthika kwambiri, chifukwa tili ndi anyamata ambiri abwino, moti kutsogolo kuno muona zinthu zabwino. Ndalo mmodzi mwa anthu okonza mwambo, Zakariya Nyirenda, akufotokoza za mmene tsiku loyamba la mpikisanowu layendera. Zokhoma sizilephera. Zinthu zikamayamba zimakhala ndi mavuto. Zonse zayenda bwino. Tinali ndi mavuto amene timagulitsa athu matiketi, koma tina mkatikati mwa ndime tinakonza. Tipitiriza kugulitsa athu matiketi. Mawa tikakhala ndi malo amodzi amene tikagulitse matiketi kutali kwambiri, pa mlingo osachepera 500 meters kuchoka mmageti athu. Kwa mawa sitigulitsa tiketi pa geti, matiketi tigulitsa athu, ndipo tipitira kugulitsa athu matiketi. Tero ukakhala mu mzinda wa Blantyre, Mighty Wanderers yalanga timu ya Mtopa, pomwe kumpoto Karonga United yachititsa manyazi Moyale Barracks ndi chigoli 1-0. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto a nkhani zathu msabatayi, ndipo munali ndine Chimwemwe Kudzaliwa. Madzulo abwino. Kodi mukudziwa kuti ife a Lilongwe Water Board tili ndi call center yomwe inakhazikitsidwa kuti itumikire?